Абай құнан байлы тегіз аяқ. Алсан тербеп, жүректен тербеп, шымырлап бойға жиылған, қиюдан шауып, қисынын тауып, тағына жетіп қайырған. Тұлғауы 90 қызыл тіл, сөйлемін десен өзім біл. Өткірдің жүзі, кестенің бізі, өрнегін сендей салылмас. Білгенге маржан, білмеске арзан, надандар бахря алылмас. Қиналма бекер тілмен жақ, көңілсіз құлақ, ойға олақ. Басында ми жоқ, өзінде ой жоқ, күлкішіл кердең наданның. Жұрт айтса көнді, көп айтса болды, әдеті надан адамның. Бойында қайрат, ойда көз, болмаған соң айтпа сөз. Қайнайды қанын, ашиды жанын, мінездерін көргенде. Жігермен, сілкін, қайраттан беркін деп насихат бергенде, ұятсыз арсыз салтынан, қалғып кетер артыңнан. Аулаққа шықпай, сыбырлап бұқпай, мейірленбес ер сөзге. Болмасын кекшіл, болсашы көпшіл, жан аямай кірісіп қол. Еңбек етсең ерінбей, тояды қарын. Тамағы тоқты, жұмысы жоқты, азырар адам баласын. Таласып босқа, жалбау тұсқа, қор болып құрып барасын. Өтірік шағым толды ғой, өкінер уақытын болды ғой. Жұмысыз сандал, еріксіз мұта ал, деген кім бар сендерге? Құлықты көргіш, сұмдықты білгіш, табылар кісі жүмендерге. 3-4 жылғы әдетін, өзіне болар жүндетін. Ауырмай тілім, ауырды жанам, қаңғырты қысы басында. Сүйініп күлкі тоқтыққа, тартыпты өнер жоқтыққа. Қайратым мәлім, келмейді әлім, мақсұт алыс өмірша. Өткесен базар, қатқансан ажар, не болады құр қожа. Кеш деп қайтар жол емес, жол азарым мол емес. Бір кісі мұнға, жер кісі сұнға, әлі жетер заман жоқ. Қадірлі басым, қайратты жасым, айға мен кетті амал жоқ. Болмасқа болып қара тер, қорлықпен өткен қуы өмір. Көмексіз көзім, бір жалғы сөзім, бағалмай басын сандалар. Бауырына тартқан, сырында айтқан, сырласын сырт айналар. Ол қаны бұзы құрықар, қапысын тауып сеналар. Басы көзі қан боп, арқа басы шан боп, және тұрып жылдылдап. Жығылып тұрып, буыны құрып, тағы қуар сұлдылдап. Абыр қайда, ары қайда, өз басына не пайда. Ит көрсе бала, таяғын ала, қуады итпен кеттесіп. Ұрыс қансып, ой деп, ұят деп, қой деп, үлкендер таяр кеттесіп. Оны білсем бұны не? Мен де етіс қылдым де. Білгенге жол бос, босайшы қол бос талаптың дамын татуға. Білмеген соқыр, қайғысы соқыр, тамағы тойса жатуға. Не ол емес, болды емес, менің де күнім күн емес. Тала ғылымды іздеп, дүниені көздеп, екі жаққа үмілдім. Құлағын салмас, тілінді алмас, көп мәдінін түрілдім. Екі кеме құйрығын, ұстай жетсім бұйрығын. Жартасқа бардым, күнде ғайсалдым, онан да шықты жаңғырық. Есітіп білін, білсем деп жөнін, көп істедім қаңғырып. Баяғы жартас бір жартас, қан қетер түкті байқамас. Атадан алтау, анадан өртеу, жалғыздық көре жерім жоқ. Ба ағайын бек көп айтамын еттеп, сөзімді ұғар елім жоқ. Боласындай бақсының жалғыз қалдым таушының.